Reteo skei va an evelep tach, ponus un huel venat, un eoriz. An eoriz a zo ar stad Breizh, stumet gant ur vegen vrezon nevez, gant tud deskoniet, ne vinket o tikoni, varlec'h ur stumadur a zoare gant prederourion wirion. Setu rol an emzao, a zo stuma prederourion da veza deskoniet. Setu perak ez eo an emzaver ur prederour, neket ur belek. An emzaver a zeu deus forspesseurt religion, neket ur guden, met an emzaver zo aus da gravezioù religionou, an emzaver zo ur prederour. On em stuma da veza kiriek, un den fur evit ren ar stad vrezon. Kristenion eo o deus gret pagan eus ar prederour. Ar ger pagan zo bet krouet gant kristenion. Evit stourm a enep prederourion. E trichant nao gant pemp eo bet difennet d'ar prederourion kentelia. E pevachant nao gant daou megred in bet kont da anet d'ar maro gant kristenion. Se peogwir e fele d'ar kristenion, d'amzonj, na jom gevredigez, hogen pignat galout. Pignat e galout ar stad, e vit ren ar vro. Ur vro zo fromet evel un den, bezeus ur par fizikel an tiriad eo. Ur par bredel ar gevredigez eo. Hag ur par live speredel ar stad eo. Ar stad zo stumet gant ur vegen tud peur stumet desket. En engoun evel just. Setu perak e komze Platon eus ar roue prederour. Me la var fe ar roue dreo, ar roue druiz. Peogwir e klot ster ar ger dreo druiz gant ster ar ger filozof e gresianek. Non me ket a enep d'ar gristeniez yoc'h, boblans, rak pep boblans a rank kaout kravezioù, kredenou, evit kaout pennaenou, evit beva. Liamet gant ar real, gant doujans, kenetrezo. E c'hell beza kristeniez, boudaegez pe islam youzeviez a me war me, ne ra force. Se zo kenta e staj ur vro. An eil e staj, zo gret gant tud o teski, on em stuma, evit lakat o emskiant da bignat, da gompren ar wirionne. Se zo tud war zao, tud disuj, tud on em zevel, tud em zavet neuzet em zaverion. Setu perak an em saver zo ur prederour. Levier eo, o levia re a jom gevredigez en traoù. An dud sujet o plega sujidi dezan re anteroriez beleion. Se zo eoriz ar stad engounel o tistrei goude ar nevezel. Setu perak eo disparel hag ez eo an em saver un disparer. Rak dispar pe a revelsi, a revolvere, a dalvez an distro. Hag an distro zo distro an engoun rak ar nevez. Setu perak non eus ket en em zao da varvouzan pez a zo elec'hal bet ar nevez. An em saver a c'hell dont eus kristeniez gevredigez, met ur wech em saver prederour an deus da zistremen na deus ket ezom eus a religion. Peogwir neket ur religion bennak en deus da lakat galout, met prederouriez. Se zo bet fazi kristenion zo, setu perak eo bet droglazet
plach vaouez espar evel Hypatia da Alexandria, Giordano Bruno a Galagal. D'ar marese, Christenion oa evel Islamourion, o klas mont galout politikel stad. Pour deus da jom gevredigez, evit framañ ar boblans. Setu hon glead zo enem stuma evel prederorion e brezonek ar nevez a post ar nevez evit bout deskonidi da ren ar stad Breiz. Rak bedabez broioù zo anavezet treundet o deus nemet dre ur stad, dre o stadou. Bretagne e galek evel just zo anavezet nemet evel provinsgal ur vechouspenn peogwir emañ dindan leviadur ar stadral. Hag ar stadral an deus bet ezom e pad kantvedou eus kristeniez boblans evit mestronia brezonet hag ober bretonet hag anezo. O komz galek bremañ pe brezonek ar nevez emzavek ne ra forse bet evit ar stadral. Ar pep pouezusa eo evefent sujet. Sentus o plega. Reteo tena korvo eus istor an emzao. Dezran ar mat ar pez a zo bet. Evit kompren pez a zo, bremañ a pez a vo, va c'hoaz. Rak an emzao ne ket gret gant menozioù, gant fantasmou, ke fredourion. Bachet en ur bureo. On em bitouchal gant menozioù. Boutem saver zo beva gant un doare beva disanvel. Diouz a c'halawet a komsfen brezonek peget. Bez a brezon zo un doare beva bem deziek. An em saver zo machek. Hag ur mechet zo em saverez a zo itronezet. Pe machegezet. O veva evel un doare urziet. Diskibion ez int o la nezo. Disciple e galek a dalvez beva gant un discipline ervez un urz en gounel. An emzaverion a vev en un doare disanvel nin ket bourrizion. Int a zo o tebri on em garout o c'hoari karantez en un doare disanvel. Bez o da skouer o pleustri gant yoga tantrek a bawe daougen vloaz. Un doare speredel da c'hoari gwele ez eo. Kedia a zo pedi evit tizout ar bed speredel, ar bed di awel, da veza a wenet, hag a wenet mat e pad an noz. Istor an emzao zo kentelius, da skouer en trede emzao, istor a bana Guy Etienne. A zo an eni pouezusan am zonj. En e youankiz, Guy Etienne, an ezan, oa desket evel un den kristen gal. Breton eus Breizuel, kristen rik, hag o veza sujet mat d'ar bet gal. Betek bloavezioù pemont anterkant. O studia e Paris, un deus em zieubet eus ar sujidigez. O pignat a eus da live ar boblans. Naturel eo. A setu penaos un deus dizoloet en onem ziebi, un deus dizoloet an emzao. Esket brezonek a deud da veza bro adelour. Em saveur en eus e prederour. E pagan an ezan. Evit gwir un doa dilezet mi pe vui kristeniez. Setu penaos un deus tizet ar poent da grouy preder a da c'houde saded e d'ar blavezioù treugen c'hwegont. Betek kroui ar gelaouenn emsav gant you en olier hag ar strolad ESB. Evel am eus laret dija, goude eiz a treugent, c'hwegont eiz, eo bet tizet gant klinvet kleizelouriez, skignet gant galaouet evit distruja an emzao.
broadelour. An antao evidon, kleiz e louriez, zo kristeniez, laik, realiat olvedelour ez eo, a enep d'ar vroioù, d'an arzou, d'ar poblou, d'ar stuzegezioù. Setu perak ez eo kleiz e louriez, gwellañ mignon ar frankiz e louriez. Hag un doare diachinek, brassañ mignon keval a ouriez. Ar vedelouriez renet gant bankourion New York hag Londres. O laza an doar a bez bremañ. Setu perak un deus a bana, pa ouezet da veza emsaver e derou ar blavezioù dek-etre-ugent, ar blavezioù seikont, hag un doare poelek, un deus dilezet e lezano emsaver a bana, evit adwiska e an o gal Guy-Étienne. A tamm blavezioù pevar-ugent e blavezioù eikont, en deus gavet adu gant frankiz e louriez a bed e louriez. Bez e lavare din, ol boblou ar bed zo tonket denem gemeska hag un dra vat eo. Diskouez a rae neuze, penaos e oa distro da gristeniez boblans, peogwir skler eo, hervez kristenion, an denelez a bez zo un tiegez ur famille veur, gant un doue nemet ken o ren ar famille se. Pez un deus degaset, kravez nevez, religion nevez, gwirioù mabden. Pez a c'hellan displega ar poent-se divezator. A bana neuze oa kouezet en trapik, tizet gant klinved o suja an ol blavezioù seikont, betek lakat Mitterrand galout e Paris blavezioù eikont. Neuze an emsaver prederour dispacher a bana, zo deut da veza an arzour meur ar yezour Ramzel Guy-Étienne. Daouzen disinvel mik, chomara dimp bremañ, se veni an nuel venat. Or implij e labour war ar yez evit Montpellor, evit bout prederorion a eus d'ar yorc'h gant religionou, vechous pen, evit beza brezonet, ha ne kemi bretonet, evit se veni ar stad Breizh. Da veza eritourion, diskenidi, Maxen Vledik, Tud, Evel, Marc Aurel, Giordano Bruno, agal, aneket tud evel Sant-Augustin pe Torquemada, a Staline, pe Mao Zedong, marmouzet dremourion doué an tad, a Garzalver. Un dra vrat a anzavan e meizat alver, un dra yael eo e c'helfe beza aed kantvedou, katalyseur boblans evit un ani an dud, poblou igou disinvel. Evel meobet katalyseur Karl Marx evit se veni un aniez soviedel gwechal goz. E nugen vet kantvet. Setu perak meus prenet presbital l'anilis, gant ar sonj e vo savet ur skol deiz bennak, e l'anilis evit stuma prederorion, emsaverion, da vout levierion. Levierion nurz nevez, legionerion, evel meobet kenta emsaverion, roman gant Maxen Vledik, a c'henta emsaver, oren a c'henta emzao, a zo enorin Breizh. Breizh evel stad brezon e brezonek an evez, stad diop en Europa diop, diobet diouz Wall Street hag ar City, diouz trotskourion a zo liamet gant Rothschild a Goldman Sachs, evit en em skoazella da
aloubi, poblou arbed. Or brasa ene bourion neuze zo Wall Street agar City, ar galout mahadour ene bour d'ar galout prederour. Bezon eus da zevel pez un deus dismantret, distruget, abana, arok, blaveziou seikont, ad zevel ar pez a oa bez savet blaveziou c'hwegont, treugent, zaverion, prederorion, legenourion, arzourion, no deus ket da veza re chalet gant kristeniez. Bez o deus da implijout kristeniez, islam, boudaegez, youseviez a galagal, boblans, evit, urzia ar gevredigez. Zaverion, neuze zo o labourat o kroui fetis, a hel beza gwelet, a neket un vreoun emet kin. Labouret meus kalz evit prena a gad sevel presbital an ilis, d'ober ur skol zavel, se zo fetis, me zo prest da lezel dan zao, va labour el an ilis ar presbital. Un tibras sakr nevet zeo. A glotmat gant pez on eus d'ober dat zevel en istor an zao. E klot gant istor ar pevare zao. Negin un derou erang beza, da frama ar re youank. Bez erang don tudou youank varent ar brezel. O daou lagat a desket ar gentel. A rabat dezo chom bouzar ouz mouez o zadou koz. Di unet kren e maint. Deiz eo var l'er an noz. Re boner var an dious koaz. Oa yo an estren kriz. Nan, nomp ket mui vit soubla, rak e lezen oustriz. Se zo komzou or ganaouenn am eus desket skout bleimor. Mad rete vo lakat da zont a zonerez. Vro, ez eus miliadou a dud youank a zo prest, da veza di hunet, da vont warzu an uelvenat. Pepini zo kleze un neol nevez, o zevel, evel ur gward. Gward ur menoz ur real, hag un unvre douel. Pep saver zo un tan en aouet en noz, tan nevet ar vuez. Dre garantez, pepini zo brezelour. Dre ar garantez o tarza ene galon. Pep saver zo ekichen, ar roe arzur, pe maxen vledik, da gendechel gant kelch an istor. Rak an istor zo kelchiek an eket un ent linen. Pa vez tout ar bobl o gousket, sioulder o tasoni. Pep saver zo lagad ruz, an doue meurs pe taran. O skedi en noz, o penfoli gant karantez, evit difen, e nevet, skuiz derebet a hel, zel outan, gwant derebet a hel mont ennan, brien tinel eo e hene, di seblant ouz ar bed mahadourel, dan vezel, gortoz a ran seurt tud evit labourat, e lan ilis. Hawen,